Mapu maia i feau ma galuega o lenei aso, Samoa e, omaia tatou tapuai i le Atua. O lenei, afai o ia Keriso se tasi, o le tagata fou ia. Ua mavae le ola tuai, faauta, ua oo mai le ola fou. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. Matou sauni ma lou atunuu e faafetaia oe le Alii e i lenei afiafi, ona ua tau manuia feau ma galuega o lenei aso, ona o lou agalelei faasoa i lo matou ola. Ae lagona lo matou faatauvaa, lo matou le auga faaleagaga e faatino le tapuaiga a faia nei. Matou muai valaau le Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili lea. Afio maia, taitoaluaina lou atunuu i lenei afiafi, ia agatonuina le tapuaiga a matou faia, ia iu mea uma i le faasilisiliina o lou viiga e faavavau. Suafa o Iesu ua matou tatalo atu ai. Amene. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua, tusi filifilia mo i tatou i lenei afiafi, e tusa ai ma le faasinoga o le tusi faitau aso o le Ekalesia. Maua mai lea i le Feagaiga Fou, 2 le Korinito, a o lona mataupu e 5, a o lona fuaiupu e 17, ona toe sii lea o le faitau le mataupu e 6, a o lona fuaiupu e 10. 2 le Korinito 5 le mataupu. Ou te faitauina lona fuaiupu e 17, ona toe sii lea i le mataupu e 6, te faitauina le fuaiupu e 10. Faafofoga maia o Afioga Paia a le Atua. O lenei, afai o ia Keriso se tasi, o le tagata fou ia. Ua mavae le ola tuai, faauta, ua oo mai le ola fou. Peiseai o faanoanoa, a o loo olioli pea. Peiseai o matitiva, a ua matou faatamaoaigaina nisi e toatele. Peiseai e leai sina mea o ia te i matou, a o loo ia i matou mea uma. Tatalo pea i le agaga o le Atua e faamanino ma faamalamalama uiga loloto o Lana Afioga Paia ua tatou faitauina i lenei afiafi, ma ia ia te Ia pea Lona lava viiga nei e oo i le faavavau. Tatou faalatalata i le Atua i le tatalo, tatou ifo ma tatalo. Le Alii e lo matou Atua, lo matou Tama e faavavau, o le Tupu oe o tupu, o le Alii foi oe o alii. E toatutuli ma ifo uma i ai tupu ma alii o lenei lalolagi, aua e tulaga ese lou mamalu ma lou lava silisili ese. O le Atua oe o le Alefa ma le Omeka. O le Atua e malie ai lo matou manao i mea lelei uma. O le Atua foi o le alofa fua ma le alofa mutimutivale. Matou i ai faatasi ma lou atunuu i lenei afiafi, ina ua tau manuia feau ma galuega, ua ae tai ua ifo uta, a ua malo pule ailao ua maua i lou agalelei. Auā o le alofa lava ua tele le alofa o lau afio. Auā na le seanoa oe na ia te i matou, e le tau i manuia feau ma galuega o lenei aso. Ua mapu lou atunuu i feau ma tiute ma faiva, o nai o matou fanau i aoaoga, o le tapuaiga o matou aiga i maota ma laoa, viia lou agalelei, viia lou alofa tausi mai, auā o oe lava o le Atua o le alofa fua ma le alofa mutimutivale. Faafetai i le ola ma le malosi sa faatino ai feau ma galuega, aemaise o lau puipuiga i la le tino nei, i ala na uia ma femalagaina lou atunuu i lenei aso. Ua faafetai tele le Alii e lo matou Atua, ua e le tuuaunoaina lenei atunuu i ou aao alofa. Ua le mavae lou tamaoaiga faasoa, e avagalima ma tua i ai lo matou ola o aso fai soo. Viia lou alofa le Alii e lo matou Atua, auā ua e aumaia le toafimalie ma le filemu iā Samoa i lenei aso, a o matou feagai ai i tiute ma faiva eseese. Ia faafetai tele lo matou Atua, auā e lagona lo matou faatauvaa ma lo matou le atoatoa, a o lou lava alofa ua e faaaogaina i matou e ala i taleni ma agavaa eseese, o tiute ma faiva ua e totofi ai lo matou ola. Ua amanaia ai so matou le atoatoa le Alii e lo matou Atua. E i ai taimi e oo mai ai faigata ma puapuaga, e luitauina foi lo matou ola faatuatua i faigata o aso uma. Ia ua matou faafetaia oe lo matou Atua, auā ua le tuuaunoaina i matou i le galuega lilo a le Agaga Paia. Aumaia le mautinoa i o matou loto, faamalosi ma faalototeleina i matou, pe a oo ina lutaluta le sa o lo matou folauga i le aso ma le aso. Faafetai i lou aoao mai e ala i au Afioga Paia. Faamanatu pea i lo matou ola le taua o lou finagalo mo matou tagata, a o ala e tatau ona o matou ui ma savavali ai, o ala lava ua uma ona e faasinoina mo matou tagata. Viia oe le Atua ona o lou agalelei ma lou alofa tausi mai i lenei atunuu, auā a manatu i faigata ma puapuaga o le ala, aemaise o faamai pepesi i lea taimi ma lea taimi, fesouaina ai le folauga a lou atunuu, a ua maeu lou agalelei ma lou alofa le Alii e, ua e malutia Samoa i ou lava aao agalelei. Taumamao ai ni faigata ma puapuaga, a ua afe mai manuia o lau afio, ua folau faatasi ai ma lou atunuu e oo mai i lenei aso lo matou Atua. Matou faafetai, ia ona o atunuu ua alolofa mai ma agalelei mai i le tauatinaeina o Samoa lo matou atunuu. Ia faafetai tele le Alii e lo matou Atua, lo latou tauau soosoo mai o matou tagata, auā le taumafaiga ma le atinaeina o lenei atunuu. Faafetai i lau talalelei, faatalaleleiina ai lenei atunuu, ma ua faaaogaina ai o matou tagata faatauvaa mo lou finagalo i so o se tafa o lenei lalolagi, e oo i ai la matou auaunaga le Alii e lo matou Atua. Faafetai tele le matou Atua, manuia Samoa ma i ona taitai, tagatanuu lautele o lou atunuu, aemaise o au taitai faale-Ekalesia ma lau aufaigaluega totofi. Faafetai tele lo matou Atua, o lo o e agalelei pea i o latou tiute ma faiva, aemaise o lo latou valaauina ua uma ona e totofi ai. Manuia tama fanau a lenei atunuu, o matou nofo valavala ai, o fea lava o taape ma salalau ai, sailiga manuia le Alii e lo matou Atua. Faafetai tele lou agalelei, auā ua e vaelua tutusa lava lo matou manuia. E sili le agaga o le loto faafetai o lou atunuu, ona o le taulaga ua uma ona tapenaina e ala iā Iesu Keriso, o le na ia ofo mai le soifua mamā ma le atoatoa, e togiolaina le atunuu agasala ma le toilalo pea i lau afio. Tumau ia te oe le viiga ma le faanetaga, ona o mea silisili ua e faia mo matou tagata. Faamagalo la matou ifoga i lenei afiafi. Se atunuu ina a toilalo lenei atunuu i lau afio, auā o matou lava o tagata le faamaoni. Taitaiina o lenei atunuu, aemaise o lau feau ma le galuega ma le talalelei, leai se atoatoa o matou faatino ai se auaunaga, Auā ua e silafia uma mea lava le Atua lo matou Tama. O matou o tagata le atoatoa i lou finagalo. O se atunuu ina a sesē lenei atunuu, a ua matou valaau i lau afio. E moni lava lau faamasinoga i lo matou ola, faapalepale mai ai lou alofa tunoa, ma ia faamagaloina le ifoga a Samoa i lenei afiafi. Ui magalo o matou tagata le atoatoa, aemaise o lau fanau uma i le lalolagi. Le Alii e lo matou Atua, sausauina i matou le toto o lou Alo pele Iesu Keriso, mamā ma magalo ai o matou sesē ma o matou leaga. Faamagalo le lalolagi vevesi, ona o le sailiga o le pule le Alii e, a ua galo le alofa o lau afio. Alofa maia le Alii e lenei afiafi ua matou valaau i lau afio, ia le mavae au faamanuiaga i o matou tagata. Agalelei lo matou atunuu o Samoa, mai ona taitai, le lautele o lou atunuu, ia i ai lou filemu, ia i ai lou tamaoaiga, ia i ai au faamanuiaga i so o se auala, auā le tauatinaeina o lenei atunuu. Agalelei e o alolofa mai, si o matou atunuu ma lona tauatinaeina, ia i ai ou faamanuiaga le Alii i lo latou agalelei. Alofagia au taitai faale-Ekalesia ma le latou feau o le talalelei auā Samoa mo le lumanai. Ia i ai lou filemu le Alii e lo matou Atua. Matou valaau lo matou Atua, lenei vaiaso ma le agai atu i le lumanai o matou feau ma galuega o tiute ma faiva eseese. E i ai lava lo matou talitonuga e lamatia pea le soifua ma le ola o lau fanau i tuinanauga o lenei olaga. A ua matou valaau se i tau faamamao ia mea uma, o a foi ni mala ma ni faigata o faatali ala mai la matou folauga, ia taumamao mea uma i le alofa o lau afio. Folau faatasi ma le manuia o lau afio lenei atunuu, sao ma uli ai la matou folauga o lenei tausaga. Se taimi tofafa lou atunuu mo matou momoe. Le Alii e leoleoina lo matou ola. Matou maua se isi taeao fou o muamua. Tumau le viiga e foi atu i lau afio. Matou valaau le Alii e se taimi matou faalogologo i lou fetalai mai. Aua ia o le tagata faatauvaa. Ae afio mai oe Agaga Paia e molimau lo matou ola faaleagaga. Tele ni agaga mo lou malo e faavavau. O ai o fia maua lau fesoasoani, aapa atu i ai ou aao alofa le Alii. O ai o femalagai lenei afiafi, malutia lo latou ola i ou lava aao alofa. Agalelei e o lo o i le falepuipui, ia aoga faasalaga e fulitua ai i le leaga, a ia avea ma tagata fou i lau afio. Matou tatalo ia le Alii e, faatasi ma le tatalo lilo i le loto o le tagata, e faia i ai lou finagalo, aua lava lo matou faatauanau. Ua ala lava ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. O le lauga i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. O le a maua le matua e taitaiina i tatou i lenei afiafi, i le tusi sa faitauina, 2 le Korinito lona mataupu e 5. Ua ou faaaogaina le fuaiupu e 17, e maua ai le matua mo lenei afiafi, i faafofoga ou te toe faitauina. O lenei, afai ua ia Keriso se tasi, o le tagata fou ia, ua mavae mea tuai faauta, ua faafouina mea uma. Ae mai le tusi faitau aso a le Ekalesia mo lenei afiafi, fai mai le manatu autu o lo o i ai, sui faamaoni, sui faamaoni. A manatu ai le autu o lenei afiafi, pei lava o lo o ave le faamamafa le tusi faitau aso i le tagata ma suiga e tutupu ma aliae mai ai. E lasi suiga, E anoanoai foi suiga eseese e aafia ai le soifua o le tagata mai lea taimi i lea taimi. O le upu moni, o lo o tupu pea ma aliali mai nei suiga. Aemaise lava i le tagata sa soifua ma ola i se olaga lelei, peitai ua alu ai alu ai, ua iu i le leaga. Ua alu ese mai le mea na ola ma fiafia ai, le olaga na ola manuia ai, le olaga na amanaia ai e tagata. A ua agai atu i se olaga e inosia ma amusia, ma tauemua ai foi o ia e tagata. Suiga e afua mai i le loto, e faapogai mai lava i le tagata ia. Suiga e le manaomia, e le tatau foi ona tupu pe oo i ai se tagata ua faatuatua ma talitonu i le Atua, auā na o puapuaga ma faigata o le a oo i ai lea tagata. A o suiga lelei lava ia o se tagata ua fuli tua atu i mea leaga, ua salamoi mea le aoga, o mea e inosia, a ua foi lava ma saili i ala o le Atua, o ala o manuia, o ala e saoloto ma fiafia ai, o suiga faatupu malosi e le palaai, ae lava onosai pe a oo mai luitau ogaoga o lenei ola, pe afai ua sui ma tumau i le faamaoni. O le feau foi lea o lo o tau faamanino e Paulo i le Ekalesia i Korinito, suiga ia. Suiga ia e tatau ona sui ai le tagata ua iloa le Atua. Sui mai le leaga e fai ma tagata lelei. Auā foi o lea ua oo i ai le aposetolo, ma ua ia molimau i le faamaoni o le alofa o le Atua mo ia, aemaise o lona valaauina. E le toe tau faamatalaina Paulo ma lona foi soifuaga. Ua o tatou manino foi, e le o se olaga lelei na amata mai ai lona valaauina mo le talalelei. Auā foi na ia fulitua i le Atua e ala i lona faasauā i le au kerisiano, i lona malosiaga faafitafita e tapue ma saisai ai tagata o le Atua. A o le a le tala na o tatou maua? E ui i lona sauā ma le matautia o lona malosi, ae na gase lava i le ala i Tamaseko. Na gase ai i Tamaseko. Aisea? O le finagalo o le Atua ua tatau ona sui le tagata, sui mai le leaga e fai ma tagata lelei, ma faaaoga tatau lona malosi mo le Atua ma lona finagalo, e fai ma avefeau, fai ma auauna, fai ma molimau i le lalolagi, e mafai e le Atua ona suia o tatou leaga i le lelei, na te faaaogaina foi lo tatou faatauvaa mo lona finagalo i e ua puapuagatia, auā o suiga na faamaite mai i le agaga o le Atua. Amuia lenei aposetolo, amuia Paulo ia, na suia loa e le Atua, tumau loa ma faamaoni ai. O lea lava ua molimau i ai lana galuega talai o le talalelei. A o se galuega foi sa le faigofie, ona o le tele o tofotofoga ma faaosoosoga na luitauina ai le auauna a le Atua, ae sa le faavaivai ai lona ola faatuatua. O luitau eseese ia na ia manumalo mai ai, ma ia faapea ane ai, o otaota mea uma ina ua ia maua Keriso. Le Atua na faamaite i mea lelei, le Atua na afua ai mea sili mo le tagata, Lea foi ua ia molimau ai le Ekalesia i Korinito, Korinito e, afai ua ia Keriso se tasi, o le tagata fou ia, mavae mea tuai faauta, ua faafouina mea uma. Tautinoga le tagata ua inu malie i suiga lelei mai le Atua. Lea lava ua taua ai o ia, o le tagata faamaoni o le talalelei. Ae le i faigofie le ala na asa mai ai e le aposetolo, ona o lona naunau ia tumau ma faamaoni i suiga ua faia e le Atua mo ia. Lea e molimau ai le mataupu e 6 o le tusi lava lenei a Korinito, le molimau o tagata ia te ia, e pei o se tagata faanoanoa, ae o lo o olioli pea. E pei o se tagata mativa, a ua ia faatamaoaigaina tagata e toatele. Peiseai e leai se mea tasi o ia te ia, ae o lo o ia te ia mea uma mai le Atua. O ala ia, o ala ia e ui ai le tagata ua suia, aua foi ne i galo, afai ua sui, sui faamaoni. Samoa e, e lē toe fesiligia le ituaiga folauga o lo o i ai le savaliga a Samoa i le tele o faafitauli o lo o luitauina ai lou faatuatua ma lo tatou valaauina mai le Atua, aemaise ai o suiga eseese ua alia'e mai nei ona po. A o le faamanatu o le talalelei, o ala ia, o ala faigata ia, e na o le tagata e loto maualalo, na o le tagata e lava onosai, na o le tagata faatuatua e manumalo i nei mea uma. Pau lava o lenei Samoa e, ia aua lava o ni suiga e afua mai le loto o le tagata, auā e le iu lelei. A ia fai le suiga ua faamaite mai e le Agaga o le Atua, suiga lelei ia, suiga e manuia ai Samoa, suiga na afua mai le alofa o le Atua. Afai o lea, tumau ai, faamaoni ai. O Iesu Keriso lava ia, o le sui o le Atua mo le lalolagi. O Lona alofa foi na foai mai ai Lona ola e sui ai i tatou, e sui ai Samoa mai a tatou agasala. Lea lava na ia manumalo ai nei tiga, ina ia fai i tatou ma tagata fou ia Keriso. Samoa e, ua na o le Atua lava na te sui o tatou tagata leaga e fai ma tagata lelei mo Lona finagalo e faavavau. Amene. O le a tatou pese i le pese ua saunia e le aufaipese. Thank. Tatou faaiu i le tatalo. Tumau mai o matou luga uma nei, o luga o lou atunuu ma lau fanau uma i le lalolagi, le manuia ma le filemu o oe le Atua le Tama, le alofa mutimuti vale Iesu Keriso le Alii ma le Faaola, le ma le mafutaga ma lou lava Agaga Paia, nei ma aso uma e oo i le faavavau faavavau lava. Amene.